an orion. Ne oa ket kerben ar gelted e fin an naotek vet kanvet pas c'hoaz. Me kerben al luderien. L'autre deus ar binvioù sonerez, bombardou a bignou, besavet e breiz d'armareze a betek fin ar blavechou ugen, oa begret en orion, gant un nebet luderien a vichet. Gwir eo e oa ar porz braz, a marteze e oa esor, kavout a ze, kwad eben, kwad cheur, a kan o lifan da ginkla ar binvioù sonerez. L'autre deus al luderien se oa brudet mat e bet ar zonerien daou a daou. E keriado ba hendal stred ar Belgik e veze kavet ti Jean-Pierre Jacob. Ema oa luder deus ar re vella hag ar re vrudetta, gwez do ber binvioù e beuz. E kwad eben? Kinkletcher gant sten, mar plij. Hag e touez eo stilioù e vilabourat, e oa bet kavet ur bayonet deus un empire kenta, ad kempenet vel just. Gwerzh a rae binvioù e breiz a bez. Kinnig ad veze ganta bombardou skiltr vibro gerne a bombardou I zeulor vibro dreger. Gaud a re ar penons noa kaset bombardou a bignou de nugen kouplad sonerien an armeioù pad ar brezel pevarzel. Luderien al veze kavet an orion, le chenadek, robik, le goff, pegarek o chom bakarter ar polygon. Padet o deus an trao, ket ma oa diouz ar c'hiz ar zonerien daou a daou, betek an eil brezel bed. Met dre chans, eo bet klevet en dro son ar bignou e pep karter en orion a dalek ar blavechou dek a triugen, pa oa bet dige meret gwell ar bagadou hag ar gelted.